Assalamu alaikum. Aijja 11 tarík Ogost 2025 cómbaror hóborot ónora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Mongdur Manglagri céruattú musúlman hodún mas saitó giyé dé hítararé Mog bagiye dóri loigiyói dé zana giyé. Goto bosór Busidongor mazé larái óiye dé yá Mog bagiye 600 foijjonto Ruáingaré mari félaiyé dé yíanoré ocíkar gorédde zana giyé. Fura Bormár mazé larái solédde hétolla gura fuain ókkol bair decót bicí bair ói zargói dé yían loi UNDP ttún úciyari goijjé dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile ceneloré sabskraib goríyoré hóbor uore céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Arkanor Busidong tounor ŋáse cérua edde Thenchao Ken céruattú musúlman 600 foijjonto Mog bagiye giyói dé bosór larái óiye dé héçe mari félaiyé dé iínoré Mog bagiye ocíkar gorédde zanaiyé. 10 nombóror Mog bagir Teddaunza Cán Lambuir mazé Mog bagittú hoibólla daittót asé dé Kainthúkkaye ocíkar gorédde zanaiyé. Arkanor Manglagri céruattún manúic hodún mas saitó giyé dé héçe Mog bagiye dóriyoré loigiyói dé zanaiyé. Ítararé hoçé raikké ar hoçé loigiyói aij foijjonto femilir maincé nozanédde hétolla becá-becí sintat asé dé zana. Arkanor mazé hoggúa Ruáinga musúlman asé dé hítararé Mog bagiye mari félaiyóre ar mari dóri tarár górbari don sombottí hári loiyóre Bangladecór uzu théli dibólla cesta gorédde yían Arkanor musúlman ókkolé hoódde zana giyé. Fura Bormár mazé Mog bagi militeri héndilla oinno oinno fathi ókkol loi larái ódde hétolla Bormár gura fuain ókkol bair decót neeli zargói dé yíanor rekkainnu bari aiccé dé yían UNDP ttún úciyari gorí diyé dé zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla nuya nuya hóbor ókkol faibólla ceneloré sabskraib goríyoré hóbor uore céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.